Pini dak Phonghidi keche aso alam pen lo pulotangte Sampathar pule hedi. Take Karbi alam pen lake Phonghidi, Phonghidi, Sampathar pulo, Phonghidi la Ronghang arong, Sar-ik Ronghang arong along nelitum isi cherok tok amei kebi pon lake lahelo. Nelitum non kevangji, ephrang kevangji election aphan kopi kosonsi itum prepare pon nangji ma, kopi kosonsi kechesik pon nangji ma, aputhaksi nelitum pini bangso cherok tok amei doponlo. Kedamtang la non MAC kedamtang abangke labangso Phonghidi area abangke ilitum ke-ongdung abangke APHLC kalilang atumsi ke-ong. Lasi pini pen abangke ilitum cherok tok amei kebi pon abang lahelo. Nelitum pupu pen ilitum chehangsi khei kesunglo, lapen ke khei kevirlo, itum along kesung nangletanglo pu alam nelitum chingki chethan ponsi pini ke-ongdung dak Phonghidi arat atum, Sampathar arat atum pini chetongsi chingki chingvailo. Non ephrang nelitum kopi kosonsi itum kachesong pon angdeng kedeng pon nangji ma, lapen ke non itum khei kechepejokji, lapen ke longri kechepejokji pulotangte itum kopuso party si kedo nangji ma, labangso itum pini chingvai chingsai ponlo. Lapen thu pini pen ke nelitum non pini pen kam cheng ponsi nelitum labangso Phonghidi havar non kevangji, ephrang kevangji an pen abangke nelitum All Party Hill Leader Conference mate APHLC pensi pangtang ponpo. Lapen ke konane konana nelitum aphan nangkachini peme melang, lapen ke Sixth Schedule alam kachini peme melang, lapen ke APHLC aphan chini peme melang, an abangke nelitum house to house, door to door nelitum damsi labangso abangke chingki chethan peklar damdak, peklar damdakpo. Je kisuman adim ke, je APHLC pu, APHLC pu chethan chotpo. All Party Hill Leader Conference alanglitum keklem kopilo ne, labang nangchini peme medet atum ta do. Lapen ke laso kachini peme me ajoksi non BJP along ta dunverelo. Kaprek kaprek along ta dunverelo. Khei kechesong pon abangke, non abangke ke-ongdung atum abangke nangcherap nangchitlo duk muthek. Lasi labangso aputhaksi nelitum non awareness deng ponviklo. Nelitum hoptai ruyang bong nelitum dode sangse pinsi nelitum hembi labangso awareness program abangke klem ponji pusi matha. Bichini dakpo, non kevangji MP election abangke nelitum ke-ongdung avote pen nelitum hai ponsi MP abangke chepa-undunji pu. Athe pilo pulotangte MAC, council ta bang aphan chepidet, MLA ta bang aphan chepidet, MP ta bang aphan chepidet pulotangte itum Karbi Anglong ajir kiding ko-an bak dolang. Jongsi BJP aphan jongsi pehai lap, MP ta pehaidet, MLA ta pehaidet, council ta pehaidet pulotangte labangso Karbi Anglong ke prapjin pen bang keche aso atum nangcherai lapji, district ta bang nangthak lapji. Non langdam nang, arlo arlo pen bang nangkeklem loklo. Karbi Anglong district alongsi, itum Karbi Anglong Autonomous District pu, autonomy pu, autonomy pu bang avelo, nelitum chini ateng ke. Autonomy bang avelo. Kopilo pulotangte laso autonomy apower ke bang already nangthi-etlo. Sitame itum Karbi atum abangke labangso autonomy pu abangke chichinine lang. Nangthi-etlo ma, nangthi thelang ma, non anta itum Karbi atum chichini vangvelang. Lasi itum abangke, ilitum abangke autonomous, autonomous pusi pubomlang. Lasi nelitum kachini ateng ke labangso autonomy ke already avelo, bang pon-etlo. Lasi non abangke autonomy abangke bang alongsi doronglo. Lasi bang atumsi dak keche aso atum si nangklem pon non abangke. Longle phelang pen chenglok, kaprek kaprek ajakong anta bang alongsi nangcherai laplo non abangke, itum thek amlonglo ke di. Non labangso Karbi Anglong along ke keche aso atum bang asan chom san chom bang chingvai bomlo. Dak abangke ilitum abangke autonomous state si hangbom. Sitame labangso autonomous state kehangbom alongsi bang ta itum aphan district nanghangdun bomlo, itum ahavar alongsi district nanghangdun bomlo. Keche aso atum. Neli labang amen pudak detpo, sitame already dotanglo. Si district nanghangdunpo. Kipichengji aphan inut ta keche aphan picheng, inut ta keche aphan jinma pipo non. Langdampo, Bengali atum aphan pidetpo. Halabangso Bengali atum a district nangkehang ahut Keche atum an ke hadak cherapdunpo. Haladak tangdetlo puta alangtum long tangdetlo, district longdetlo pulo tangte ako akaprek chin kiding ke-ot atum aphan apai ako cherapdun thupo. So district kehang. Lasi Karbi Anglong arlo district si itum alongsi nangthakdun labi latum. Anke nangthak-etlo pulo tangte kopilo iplangpo ke? Itum ke autonomous state si kehang ke di. Autonomous state atum hang un-edetji. Bang atum itum a district nangkithi ansi itum ke autonomous state atum hangpo ma, kedotang district atum itum kachekhangpo ma, la-ansi itum do khangjangji. Lasi prapjin pen bang aso atum abang ke labang nang-eklem loklo, itum Karbi atum abang ke chini thekthedet. Lasi nelitum All Party Hills Leader Conference mate APHLC atum labangso alam abang ke itum chinidak lapen chini peme alam pusi APHLC atum aphan non lasi ruling atum nanglangselet ore. Nanglangseletpik. Lasi kopilo pulo tangte alangtum lahelo. APHLC kedokok pen ajok alangtum corruption keklemji aphan sungkrunglo. Itum adet nangpavir daprangji aphan sitame alangtum sungkrunglo. Nangpavir longle reklo. APHLC atum chaklo ajoine. Alam pusi aling abidi aphan sitame, aling abidi pen tame latum kematha ke lalo. Non leaders atum aphan jail beng tahai. Aron re pen sap tahai. Aron re pen hem kangsam bengji, laso thaksi Duar Amla along itum thekdam longlo ke di. Hadak Keche aso atum aphan jail beng kali ke. Karbi atum si jail thapret. Itum adon lo. Itum akhei lo. Hem isi lo. Khei isi lo. Ta kopilo itum langdamlo pulo tangte itum ke Karbi atum ke langdamlo pulo tangte hala BJP lapen kaprek kaprek asong atum ke pejang nang, petheng nang, pechok nang pu atum si ke-ongdun. Pilo pulo tangte alangtum keklem thap, kedam thap apotsi alangtum jail jang nanglo. Lapen alangtum apiso aso non kachiru hang nangjolo. Alangtum keklem thap pulo pusi ke-ongdun ke sonsi pudun thurong. Si nelitum abang hadak damsi lapu ke chokchelo pusi itum ning pathedamlo. Je labangso ke bang itum aphan pokpi pen nangkeberlo. Kecheng lapu helo itum aphan nangklemji. Kecheng lapu helo nangklemji. Sita itum ningding ningjon pen do nang, chesong nang, lahelo chesong nangji pulo ke. Lasi itum ning pathedun nangji hadak kedo arat atum aphanta, itum lapu amat nangtum si keklem apot, nangtum si kesunglo pu abang itum udun phrup ke nangne, itum cherap chetudun nangji. Alangtum dele kesung kali, mo labangso kesung ke ilitum along ta vang ke. Itum along ta vang labangso kesung ke. Alangtum le kesung cho kalilo ke, ilitum ta sungpo ke. Che alangtum pensi nangchengtanglo non. Che labangso ke, kecheng ahut masi itum abang ke labangso abang ke non masi chingvai serak serak masi alangtum along kesung cherapdunde tangpo. Je halabangso kesung itum along ta pavang longledetji aphan. Lahelo. Lasi non Karbi atum si RSS along cherapdun ve. BJP along cherap ke RSS along si cheraplo mati di. BJP along kedun ke lake RSS papangtangdunlo mati di. RSS atum jongsi ladak Karbi Anglong nangdokhollo, BJP atum jongsi ladak nangcherai thiplo pulo tangte, la BJP pu atum Karbi aphan kopine kopine akejoi kedoji ma. Khei kepejokji aphan, longri kepejokji aphan, latum ta pedo nang, latum ta pangtang nang, latum ta pethek nang, latum ta pere nang pu aphan BJP atum mathaji ma. Kunu poidhit atum mathathe. Latum kamathaji ke sonvet lahelo, kamathaji ke lahelo. Dak kedo a-Karbi atum aphan kopusonsi itum keber thip unji ma, kopusi kengpak arum chibi thipji ma, labangso abidi ke Keche aso atum aphan angtan pen vanpo, nangjok hup hup, lapen alanglitum aphan district kipiji aphan bor-ipo lahelo. Lasi pini itum ladak cherok tok amei itum kipedo pon nangkok la lalo, ladak chot pu kalilo, arong tin, lapen ke nelitum kaprek kaprek adim ta ason thaksi, a-PS tin tame nelitum asonsi damsi, lahai hui cherok tok amei itum pedo ponji. Kali pulo tangte non kevangji MP election lapen MLA election sitame itum Karbi atum ke manghulipo. Manghulipo. La BJP si kechoknei pu mathalipo. Daksi jok hup hup dalipo. Jok hup hup dalipo. Pu edet kevir tanglo, longri dam tanglo, ekhei ke non sungpo pu abang chemathathe pinlipo. Lam pusi itum labangso amei abang ke dak det pu kalilo, along tin den itum bipon bompo. Non labang ke. Athe non kevangji election ahut itum joike nang. Lapen isi alam, nelitum lapulo, All Party Hills Leader Conference mate APHLC atum lapulo. Mo Karbi atum nangthanthe lapen nangpareredet le pu itum aphan kisuman atum nangpudetji. Sitame nelitum nangkacherapdunde abang ke lake alangtum kopi tong mathane, lake alangtum le pamatha nang. Tame nelitum APHLC atum lasi pulo je, nelitum ke khei aphansi arjap pithiplo. Khei aphansi arjap pithiplo. Non Keche atum ke BJP atum mata chingkrinkre, Congress atum mata chingkrinkre, kaprek kaprek aso mata chingkrinkre, nangkachingkrin ke nelitum All Party Hill Leader Conference mate APHLC atum nangchingkrinpiklo. Hoitu neliphan ta nangchingkrinpiklo. Neliphan ta. Puthekthe neliphan ta, athe avepin pen neliphan ta, nangni abiphan bor-iji neliphan ta. Athe pilo pulo tangte, neli alangtum along choramdunde. Alangtum apoisa ta neli phainodunde. Sitame kopilo pulo tangte, Karbi atum aphan ahok alam thandet latum. Karbi atum amek jangklip apot latum amek paphrangdet. Papajangklip nangji apotlo ke. Pi apotsi atum papaprangdetlo. Lam apotsi, la amek paphrang paphrang atum aphan nep-et nangji, ingnang-et nangji, anke ke-ongdung atum amek papajangklip long nangji pu aphansi bang keklem. Lasi pini labangso a-media hoi pen sitame neli rat aphan pachini kangtung lahelo. Ilitum neli kesung ahut pu kalilo, alanglitum kesung ahut pu kalilo, itum kadokave sung rapraplo pusi itum kesung ahut abangke itum cherap chetu nangji. Khei along, khei chepajokji aphan, longri kechepajokji aphan, itum adet kacherai thekji aphan ke. Lahelo neli rat aphan choningri kangtung ke.